Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom tub ntxhais hluas. Ua tam sim no nej tseem tab tom muaj kev kawm thiab ho muaj kev hlub loj loj tas zog nyob nrog nraim ua ke na. Ua ntej no thov zam txim tag nrho nej sawv daws uas nyob saum huab saum cua no los peb sib tham lus ua si yom. Thawj thawj zaug kuv los tawm lus ua si rau nej sawv daws mloog os. Los yog los nej ho yuav, los tsis yog los thov nej ho zam txim thiab os. Tiam 21 tam sim no mas nws kuj muaj ntau tsav ntau yam zoo heev nyob rau saum huab saum cua yom. Lawv hais tias nyob saum huab saum cua no nws yog ib lub qhov nyiaj qhov kub uas loj kawg nkaus. Peb txhua leej txhua tus lawv yeej mus khwv nyiaj, mus tshawb mus nrhiav los yeej tsis paub tag li thoob plaws lub qab ntuj no na. Kom koj nco ntsoov hais tias koj muab saib mus rau ib feem no ces nws zoo nkaus ib lub qhov khib nyiab uas loj kawg nkaus. Txhua txhua tus tib neeg nyob thoob plaws lub qab ntuj no lawv yeej mus tshawb mus dig pov tseg los yeej tawm tsis paub tag li, tsuas yog ntxhov hnyo thiab kub ntxhov kawg nkaus xwb. Yog li ntawd tam sim no thiaj li muaj ib tug xib fwb tawm los hais tias nyob rau puag saum ib lub tsev rau xab, nws muaj ib tug hluas nkauj nyob puag saum xab rau, nws tab tom ntsib teeb meem loj heev uas nws tsis muaj txoj hau kev tawm. Nws thiaj tau txiav txim siab lawm hais tias nws yuav dhia saum lub tsev saud los mus kom nws tuag mus, es kom nws tsis txhob hnov qab txhua txhua tsav txhua yam ntawm txoj kev mob siab thiab txoj kev chim siab. Yog li ntawd thaum nws dhia los mus poob ib qib dhau ib qib zuj zus, nws poob los txog xab tsib, nws tau pom ib tug xib fwb laus laus tab tom muab nws tus poj niam lub tsho me coj los hnav thiab nco nws tus poj niam heev. Thaum nws poob txog xab plaub, nws tau pom khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd tab tom sib cav sib ceg, hais lus tsis sib haum xeeb. Thaum nws poob txog xab peb lawm, nws pom ib tug niam tais laus laus zaum ntawm lub qhov rooj, ntsia ntsoov puag tim txoj ncauj ke seb puas pom nws cov tub cov ntxhais los saib nws dua ib zaug ntxiv. Thaum nws poob txog xab ob lawm, nws pom ib tug hluas nkauj tab tom tuav rawv nws tus hluas nraug daim duab uas nkawd twb yuav noj tshoob sai sai tam sim no. Tab sis nws tus hluas nraug cia li ploj lawm yam tsis muaj hnub rov qab los li lawm. Yog li ntawd nws thiaj xav tau lawm hais tias nyob rau tiam neej no, nws yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav yog qhov tseeb thiab yog qhov cuav rau koj. Txhua txhua yam uas koj tau ntsib thiab koj tau pom, nws tsuas zoo ib yam li kob nag ib vuag dua. Thaum nws yuav los ces ntuj tsaus nti, nag los xauv npos xwb. Thaum nws tu kiag lawm ces tshav ntuj nrig. Yog li ntawd kom koj nco ntsoov hais tias txhua txhua yam ntawm koj tau ntsib nws yog ib txoj kev kawm uas zoo tshaj plaws yuav nyob nrog nraim koj tus kheej. Kom koj nco ntsoov hlub koj tus kheej ua ntej koj ntsib teeb meem, koj thiaj li yuav pab tau koj tus kheej. Ua tsaug ntau na. Txhua yam txhua tsav uas kuv hais yog los ho yuav tsis yog los thov nej zam txim thiab os.